Lawyers Association chiachete koti na bintu bindi bigachoro aba Kenya litangani mbara abaete benefit of doubt lakini matuko masini iniga akera bono bachikoro kigunga cyumurubiri yo chikobaga okarubwa gachiobo ngo chikonyora chinyomba n'inchirende ekanyara kobaga kutuko bututuka numbororo bono eserikali gwikira kerengo ki egukwana etebe gintu biri chikokora gekwera temenye tiyoka nemenyete n'abantu bali bakurukwa abana inji ebatebe ibintu bitubwa kora nemeroberi eno na barabu bamaye gwikira ni bono kubeka ebirengo byo kurendanga ibintu bitokora bibasa gutwara bututukana bonde bwose una bono shayi twakwana kibesa nchikoreteke nchisirite tindi mu wakili lakini abora nyoro uri bwenya gitari kako genda chiko gusorwe njere itwateba lakini etoke yere ndakorete no kwa bait timaiti ni lo njere moja mwateba nga agakonyete na arugo ikaran stars igitobisio komatebye ngoko ande license ochake kwa guchibese kurushake rabarwire bakire sinya gitali yabo lakini omanya 10% yuko ikorwe sinde 90% ni chiana so ngoko ande engane goroku chinyomba chikuru nga affordable regas na kwa tentangani no mwakili na kwa Ministry of Lands asobise kuruku National Lands Commission negento banso metingelinga asiri chiko ya Kenya there is a framework yogo change ngende kurunga private land to public land elia kere pale weta seino bako goli goli mubeno bwa para bakoraki bakaliye para but unless you monto manyete kombwa achantebi there is no framework of transferring public land to private land especially public land that has a function igo chinyombechi nimbwate my own confusions ngakichiko cha kutwara no nyenchi title chabo lakini serikali na serikali mkono wa serikali ni mure bani chiko na wale karaki diko change but I want to know how they'll do that iko nimbwato bututukano ni ndocho bututukano asegete asinyombechi na ende onyendri na alenge ngani nchengo nimbwato ogotokwe president ena la komote ngali bakali kwa gachira ndo chinyomba kogera muntu tayo tabwa nyomba ne linga mchemenyete kibira lakini mbwate bangalonga so timbwate nyomba ya senta yeteko nyetagete etu alenge korosi igende yekorokunga first house ownership incentives so nyato kutaite kugole nyumba yayo yo ntangani ya Nairobi ali Kitengela yakotenga the first mortgage yokoira uno mu Kenya ubwate KRP ikotwara interest rate ya 4% through government that is that's the best way ilinde ntwale nyumba ntagete asengolete nyetagete okukwana gwe serikali omono gari we serikali twagwate gwo mwali akuru kwa Alfred Mutua and he did a splendid job musongo nara ukuru central nere government spokesperson timanyiti ko sena manyiti ko nere no monyene ne kwane gaiga adabenga nanyora dana para na ikwane bya barolika aina mangana lakini wakili ndara kubul iratoka lende matana bonda atwara mochoko una bona tuikaransta mbale bacha batorosi batobeka burungi esembeo baroranga kitokororekana lakini imanye gutuka bali bacha bantiga masara gataigo bona umete nindorekana ali na bora ase ko ngire kiara lakini onyore bali bare kondosi bambeki burungi na batambeka burungi sokore ano koroko yango tieno abwate ndobere na abwate kenanda na abwate ne beli beli ne ronye engalega koruti katrate bidayana urugorere nyerere ochanse kagalia singa kiche to kanyadana tare bo beli ne ale gukwane tawo kero musajo nyometa sekero kinyoro ya simiti na abwate kenanda na abwate beli lakini beli yo nyibwate na ne yanga yarengi ne kenanda ne kyo enga igo kero muntu tawo onde tayo ikeranite etogwe ichuli gatwakaraki twagwene anda ne banyole gotiene ya agire kwa mesa na garaki na sabando lekane bia lakini asokorekana kwa obia no takire na arokoreki orekane bia na arokore bia serikali yeito na ote eshida ya serikali yeito twate emenwe gwate ne mengi na abantu bakukwana batamaiti kibagoteba president ngukwana ari guchia murume ndokoro kuosoro ngukwana ari guchia Jafet yokwana guchia zairi jana na rokoreki ukwande guchia amangana yons pia kukwano atari kurwa so munwa yomo limongo teanarire ilingo teanarire nara so kura abantu no yanu mundeke rumukake kero kwa na nyumba to kwa no te mungina ngarero ne bwai akosa akonganya kasi munya komotenga ya na mambi na beke mugako na bwate chibesa to gukura abuno manyete nga
no ene mshwari mbago turasi na pesa chabo kungainireri ngubwate nsemo ya siasa lakini ntoko menyagera tukasuburi ubulimo ige ebintu ebingonyoro umugambi takukwana uso president ite ukwana mbire biro bulimo mbire bireke ekene lakini back to our point serikali itanita ko keyeminwe yegukwana igoro yae etige people who are professional abantu babwate data abantu babwate numbers batokwanire na ndense ya itotomenyete everything is verifiable Ekarogate bi umuntu nganje ngoro kumwakili otieno mukaya karosoire Google umanyirenga umuntu tayo koroko otieno mukaya oro muwakili ogota ne klaki ase lofa yako ngaina entebi njebuna ndigireti ndumoro murese bigambero because no otieno mukaya oro muwakili umwanchu muligereri asingo kumwe ndo muwakili manene na ndo muwakili manene ase town ya Nairobi city lawyer muwakili ebigambero twarorire kona gotemba mure kona gosuki mure na ino mwatigire nsemo ya inese history ya Kenya kera bache kuligiri bateba lichike kera liachite Kenya nkiriri yakorire muri ko serikali tiriko bayinkiri nebinge kogera bono kirengaki ama mochogara mange which is the way forward ingi kilitora akore bono egere tokei bono because natona ko bayire se bigambero chibond chibail kiregento chi language kirimo bwate se bina ngakitorira niense asogoro sobono constitution ni ito bono ga iwate miaka 15 ekento yato ete no mwananchi esire ne yato ete yo kwegambera ne koti ebwate igorite mirango woniga nabo kwenda koti gore yagento kende yonsi nabo kwenda koti chiko so erengi asoko so amaisa wime mucha no linga no nyebwe useneche koti kote ya wetete awono no koraki you can go to court on any issue the biggest question is can you get the remedies that you want so ekero abakurumia bako iru court mucha ndo no mwana no linga ki waititu nagenda koti akasabuchi bilioni kadhaa ekera tanga tari wakana bakamuire sell for 5 months onde bwenso injonde inganzo sell for 5 months nso kena 5 billion ekinege ndonguira nje kandenga give me a guilty verdict because nko so akorwe sell 5 billion ngoteki njiro na korre gazi miaka 7 boniga 5 billion tira karaki tindachi nyora mutakirto change injira to kora mangana ito torusi corruption from the criminal process ekoera in a jail term to irete into the civil process ekoera in compensation so we can create an asset recovery process erinde to tanga na bongo ibangende ngakwe slap yoko bako yaki ya 1 million mbuya manyenga kende yonzingo iba chivina ne jingogora koraki mwana chiri abana abaitongo tumeka gwiti chibesa ngoso abali imena inche nenda bakaraki na ndo imeke wenga turikura nikiriko ibete kura nikiriko ibete ni faida gocha serikali lakini hiyo mimi ndinga na yaro twachagwa kana abandu bakore serikali bia because yo musigali waka no 30,000 ekera ko gwato munta gwata 100 million akili ya ime na metenga exikinge gwata 100 million e prosecute waka no 100,000 ekera ko soero munta gwata 1 billion akili ya ime kana gwata na metengo munta na gwata abwate e judge nero ni metenge billion nera ngiro je kenda ta kere kamera yaimira Oye, ndakwira nimega kigonaro asenseme ye yabalimo tororire egati yabananchi babere bakwenda chi angao totebe abugusi babere bakurukuru agusi baenda bagura malima sangao kuri tororire egati yabantu gali asaba kugura malimo abange babere bakorusia magima babere bagoitwa abande bagikaba gurwa malimali ichiko kyo kagete batari kubwati gose ichiko kiboga niri kubwati iri kurenda magima abo nabo igo chibese cyabo umugusi twase nigunga twabira abantu ende gusite ko twesana gochimoto the reason tugwate oborobonge nelinga mali wanzi kwa bachaboni gali gatiti yao ngwiterera mache gochigwe jirani naende nga ocha ko yeke ya mugusi na bora nyore mechando sana because takolitiki lazima mugusi alengerali kogenda kuniba ngao muna Kitale una isinya to akoreki tuanchire muna Nakuru muna Narok asto akoreki tuanchire lakini rende tutakireta yo mugusinga ekero tutakireta akesawe enkesana kuachire Nairobi ya dana wa 100 million ya muna yanso kwa TV muchire kugoro bole mongonga
wakili ochiro wateringa nga 100,000 ngokonye ko make sure nga million yatero karaki teligosira innocent yo jogo tenga bagasiga kintu n'abantu abamo ono mwakili noyo oyoki okoneria mbeo gwakoraki igo twagache echo abo gwate ng'abantu tubwate chibesa tokere kuri innocent asari n'abantu emia igo mogusito koraki tutigwanje shortcut n'abango tole nenda matoka atokuri matesukali derego tutagetekere gento yakoreke na tutagete nende turaba ngaini lakini bongaini mbole bonga buriri mbuya erigari ekere kwenda gusi ni maite no maite kwenda gari ikoriria lakini ngware kwa umuntu maite kwenda gari okwera ni hayo yokoraki okoso what is it that you want to save at the expense of what yotakire tuchakumanyanga anja no maite panado ngayire lakini yare ko babuya mono ogenda sumna gitari abatenga ya tutakiri panado takire queen okwera ni byanda bikoreki umutu yo gugwati tari mutu gugwati no nembo birago tenge byanda mbirenda so kwana kubweni umutu ebyanda bigandira ku multiply so trust professionals to sukene mangana bonare so that nonyora ngobole mubo kwa ibero ngwa ibero with your best foot forward. Okay. Mwancho muligereri nigo tule asomuruberi gwe ensoko bwakire nigo tule no mwakili omonene asomuchiyo Nairobi akorukwa mukayo tieno nigagendete gukwanira igoro y'oburai na nene mono tokurigereri ng'aki serikali chito chirakora emirimo na asitwa kwanira igoro ya procurement enchira ritwate abamakori yakora sikuta serikali na nene mono okoerera ni kwa mang'ana Diane Semambi yabono wakili tigango tora sukasi ni niga tuligererie egento gikorukwa chibese chia NGCDF chibese chia NGCDF n'ababunge mbaroro abajumbe livuriria neneli abajumbe na ubabeira ababe gose ni chibese chia basaliri kero tukonyotara asembeo na batenga umwana mungaingi turi kumuita bagara ngina ro moroki okumuire skuru odiri na ngina ekento tarate ya murigereria ngeringa nteno muchumbo basi constituency ganyerete ni chinsa chitara era nebuku ya nengo nyabo print gwere kebo kimuki okay CDF ase binto bya konyiro mundu mokenya nende kurunga NGCDF njomo nyene enzo merete chi scholarship na chi basari cha CDF okay igo tingo nyara batanga CDF ni takirege ndanga we could have done it better abantu ngotabalinga chi scholarship cha CDF o sibasa chitakiri chikende school direct but mbo manyikie principle bwate yo kumanyanga umwana yo so bonjara na yakorteki nero so bombaragiriti umwana na babwata abayibo lakini abanga bakorteki mbayo umwana ne ntakara lakini yango cha embare US iko ebintu mbire biko umuntu ara mistakes no ene serikali yakora ase university funding ekero kubeka abantu bonse pia serumo yemo na bakora amagoso lakini ya linkanto bwate no ena abantu abagende bamaitenga yaya oyo ni chianga chyo kabwate so gento nkeyo oya bayibuli bansimbaro re death certificate iyo lakini death certificate nitakira koreki wako gara bayibuli bonsi bakubuka mama koreki bamenyokani so CDF wene bwato bya bwae nenda abantu onyama gendero kali tokoraka chibasi chichia yelo chigwete mema koli ile ni kazi ya CDF abana abwate chidigiri bone bautana bakwiruka Gen Z ile ni kazi ya CDF lero iga mungu wanire mwalimu gatuno primary because echo nere to kwa gachoro echo egwe bunerie tayo ase school ko gatuno primary bo basi constituency before serikali enene allocate money to that school for capitation pakachiende chitigare pakachikwa gachecho those are 2 years abana bangaiba kuchikibara so egento kego konyo mwana inchi immediately asari yaganeti and with the agency etakere NGCDF okay nebata makosae aba MP baito bakoreki baragire abande banjirire abantu bande but ine tabiembe yo muntu monyene igo what we need to do na ende ntakere to manya CDF nebwate emeroberi yae omo member of parliament yare patron ya CDF lakini wesa chitari gochukuna lakini timi tinga tago chikora kitago chiteani igo chitabi chimbe chi abantu to kwa kere kura nchigera tutkane gentekia ni ringa ki abantu naba na inchi tuchake kwa kera abantu chikura tora yegere chibesa taringa toru chibesa chiri ororo kwa tari kwegena abantu bali
lakini wakili swali abantu abatogote barende twakira abantu abaya ngagirite ng'abakenya baratemire kurigia abantu abaya tinyege netingekera bakogende se chikura pi ebabwate birengere byo gochora abantu ababe abakenya ngwigena barikira umuntu buna bono nabo mu Kenya akunyegena akwegena igene Diana akwaye chikuri se ncharo le kwa biro umuntu omonene amini umuntu umya gogoika Nairobi agakara no bakari gocha ese bungere bachencheri yororo nande chibese chema batebekana ababunge ego bali patron yani bakoligereri baruwo basemi na bintu binde lakini ekerogo cyo kwaligereri kwanyora nande se bigambira umubegeta abajumba abange baroronga batumigete chibese bobe birengera libono mbia changa chibaseli ne chiri isano bakuru ngito takwira ne chibese chichionsi chiewe wizara ye chisemi egere enyare ko bagikubaga kiro umwana anyore getalikie nyama igombia nande korengerio kuno kuyana batakera korengerio akini nare ngendo ngirito tari konyora shida cia abantu chiri njibwikaini image toruete tegwikaini netakeire abantu bamanyu korengana no okwenyora kwabo eserekali gwinga chibese nere kurutenga basari chiri busano sana nere kuru ebaligire batenga tatu mukaya no mwalimu igona koreteki nabwat lakini ndama etinga tato yo mwalimu we primary abwata abane pound kwanyigule iko karo kuri kiri kurwa sokora kwao okorra nganto kwata chibe njiroro lakini aso muntu range uno muchumbe koso mu agent bu muchumbe kose CDF committee member na manyite ngari permanent nero lakini wakati te permanent ina chita koraki akasira lakini kare sekali kuri kiri ngata ngaya ase sono mwalimu ntuko mwakana ntomanyite ngaki uranyoro mwalimu nero mwanene mwabo nero kosomi kuchakira abana ba mwabo abana abaisike ba mwabo paka abana ba etene umwana uyu no mwana bo mulemi ole bweka mwana kyotakira okoje iko mbire bikorekana ende mbire bimanyire chibese chitakire chiche ange no mwonyene no mwana inji elinde those ngabere kwa nezongo those solutions are tailor made to realities on the ground no muntu anyara kolege nteke no muchumbe onyitali muchumbe omwe MCA ndoro tanga wanjiri limboro kimwanya bantu rasma to imuse bintu go chastole lakini ase birie bike byakolero torenge NGCDF ye ne bwate potential administration ere karteki irembe ekero mwanya bantu bwakikurwa bumugusi achakire ko chole ndeko rukunga okubwa gwo kolegasi competence more than ngoko kwemiemi then abakonyoranga no nanganto ali bachakira kora kikomanyanga CDF echi turi kuibabesa chantakana turi kuibachesa chabataka because no ne bukwe tanga oyo kuna abura kane chintakana okune ndoro yango wakiri akeko wakiri kwabiri twakwanira ikisemi twarorire nabo iko twakwanira ikisemi no yokurwa amatuka ya maiga twarorire nga abalimu asike skuru egatiye chiskuru bano gucicire gusiye kwa abalimu bande bacirika ubukuruma imboga ndetse twene kiwagari ase ebizari y'ikisemi wikiraboni nga bagotebanga besenchiyo turigere limna gazeti ya rero The Standard ya gotebanga egatiye chiskuru ngucicire gusiye kwa nabo iko chiskuru kiri nyinge buno murobiriyo sha kinya gitari nci yarengo ciyaga citamanyiri lakini nci yarengo kibese ngo bwatu kucyarenge twakira asisemi naro kibese ngo bwatu kukire uci asisiskuru kitayo twakire nanda se wizari y'ikisemi gotebanga wikiraboni gatemanyitia umubaro bwabo kibo barasti school junior secondary ne gisi secondary kinene ngige okagetekera koru asobukunu bobe boko koru agagase ebizare y'ikisemi una twacha geto kwana ntu atebanga mara mange etoko beteriru okagera ekero amangana tayo akorukuru ase serikali ntutakire kumanya abantu batere ngo bokuruma imboro ase serikali nkiyo gamba atebire ogamba manyete era nange ndete batebanga serikali nirwete capitation bono rende ande nere tarasugumu mono buna duale lakini usikoli yese gazeti buna Diana gotebya bateba chiskuru nchiroro chirikirie lakini chitayo chiskuru embe to abantu bekene education ito yaburugiro abana baito ba system don't have tema chinyikira lituko there is a problem with that because one or grade 9 bone ngata maiti sukuru kya kwenda grade 10 okay grade 10 ero timanyiti no energy
kuru 844 gocha CBC ntomanyete no inche nimbo atu mwana we miaka star na chete kuma somi inche tindi kuma kuna mwake ya because ngonya kera lituko ngorra kana umuliri kana matenga teba si on the yunku teba a on the you are nga they sound there is bono nche ngateba bono ngina adil no mwana nche focus ya sokuligi focus bono nero kumenya mwana nche na kwate ba na kara chite nero chitaka leta bairi bae achora fika agatara ko bairi bae bono adi na bairi bae so ndotakire tumanya kare karake redia karukuruka ABC ekere redia kwanire ikina kieke kintogo ntebi ngotenga nje na yukuru radio saa 7 korte no ni chinza twakanyire yatenga ti twabatera se redia kwananga ibi sasa ni saa 7 kamili so ekero gamba kukwana nekero daily nation yekukwana who is talking from a point of information manyete bonsi na bonta etabateba ngokwana bale kurwa se information lakini kubwatekana ngo ulenekene gosokia kene because into abalike kera tokoteba kubwatekana ne chinguma una na inu abagwakiri mwaya na go mwateba substantiate so karuo bwene nchende tebatebyo ugamba no mwakili nero minister education erekera gukwana gotanga I'm speaking in the voice of government ata tenga chiwe sa education chikorete chiro umwana umithona rokoro ku David Kiyeka osome skuli yake birigo tarachaka kwangule iko kara wande ngati skuru jiri chikosie kunganyete kebiro yakaraki esieku lakini nende wakili nkonyoro mate chinga kichinde no na bali mwa batende bechi skuru bagote abanga sinye njuta tete tumanyekane bagosikane no miti ino ni moja mwa disclose ino moja mwa disclose yakerega neganiri bateba manyete tindanyora bese tindanyora bese bagote yabaliki tulinda baliki twate abanyale bakurwa sigetera kinene ntolyote abalieta taranyora bese a problem nero resichiseme there is a problem that I accept capitation there is a problem of capitation naende tuanzira nega chinga kinchire eskuri yakatwara abana elibuko kwendoro kwanyore na mwana myemo chinga kinchire eskuri yakatwara abana chimisano kwanyora abana balikire chiriburenga isatu ibi bibi asara chi principle chagora kichaka korre woniga that verification nege karoro it's coming in late they had time to do it they have done it late lakini naro nitagete ko very very careful because chiklipu echingore kwa chire chi replay omo takibwa mangano kuro ku Daily Nation ulikire ki akartake akoteba nendo tumekelie ta allegedly ogamba cha tebe ngana akotebe nga cha koreki cha chire sukuru nchekenepi ekero mama nderi ngai sona royo omo gakonda chante ngango igwa ese inonkwerende munguta nutagitengege mama gose no mugangulite lakini koira na tusemba batokwegena gose tata tokwegena na nene mono tunyare ko batokoligereria inga chiri boti cyo Auditor General abaliki bamagana gwatabire na barabu ogambe sokia tebe usimu waziri onda sokia tebe Nensoko TV umuburusu bwo mugusimu robeli Nensoko bwakire niko tuli no mwakili Mokayo Tieno nigagendete kuna kuchancha burana lichiko na nene mono obokoreri bwa serikali ucia somwa na injini na ekero tukwira negekegeke tunyarwa tokogenda na kora SMS chiao na nene mono nabo kunyarwa gutulikire birengeri byaga se namba yesimi 0788666663 nabona nyo nabatabiri chinyinge tiganyirorere 0708866663. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mugusi omwancho muligere niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo
obero gotara asense nkima na rero tugotore asense mo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi nto beto koretra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Triza International Academy ataria sichisemi choka chikurwegwa kurende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kore bya taria sichisemi choka kurende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokye baitu nguru turobosombi asaborokiwa shimba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakireshi meso number 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira no bali bali kukiza amachinde kyara ntuwate Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenga kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school weye abange banjirenga at least kokora tole egasingia tokonya abana uchumutugaiga oba useful members of the society. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi ano mwibuli gandiritu mwano obugimo bya bwankyo eskuri y'oboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwano oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo g'efees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umako changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Wanjito mwageri yawe gitaseni Nsoko TV umurubirio Nsoko bwakire kinga kichitugenderete okwerera no mwakire ito buna amangana agendete okorekana serikali richiko lituganira kubwatia erikweneke buna ense ya Kenya nabo igono nyenitu komyatore asinchira kiri cyo kumanya nikikiri tugenderete gukora nabo igono kiri tuganira gukora kurinde tianara egatiye jombe kirimo aberemo gutuma nabo igonyera enamba yetu studio 0788666663 078 mara kabiri 6 mara gatano na 3 nero oyo mwerio notura so mtandao Facebook mune Nsoko TV mtandao YouTube mune Nsoko TV ogende gusanga ebirengero byago naboigo eriogiriago mune Nsoko TV butambe ntukwanchirete kwena eriogiriago twana rigati abari batumire ujumbe cyabo ntonyara twabasiekereire isiko ndoche abaminto gakurwa asumtandao tebanga umusori bwegesusu watching live Corona City Crams kinara buga gotebanga umutwali yogocha inkane ngombe
no mwivi egesumu ne kyango wabuna kisumu ne kyanga abuna igonga ekyango timaiti innocent nga eno ina bara yaba ekero babunirali nga ibabona kurongoro serikali gosene akanyomba kalikabo actually wakili lero rata tebye kara lero gochogenda kotini kera kuchikulira chifile echi baguburi gesumu kikyabunu bwiri kyobo bwabunwa andene mono banyara kwa bakoraga ki Colton Auto kurwa sensemo ya Nairobi ataba following you maoni yangu kuwa hii mikora iko kwa gava yote itaenda nyumbani kinarabuga ere na ande gataba iga CDF iko poa because education is a national government abuno ntabuga tabiya lakini gataba iko poa because education is national government. I also agree that the CDF committee is the problem agataba abatende nabo bwatu muchando Edison Joseph agataba watching from Bomago wards Kiran Dennis aka Musoliwe Yosi kuruna kuru Salams Club agataba goika mwali gachuba seito na anene mono wakili kwa igura agataba nga ekomitenere bwatu muchando nkukwa na twali ngigoro HSM ni chibes cha CDF audit report chia nazi gathangwa ngosoka kire chiaro kianga chibes chigendete gutumika bobe na watebire se birengera bya onga chibes nchibuga ati muchando abatini na bwatu muchando to what time ka tucha gwikira tonyore rende nga chibes ichitu chiarendru burunge yagara watera magana chenchi insachide watebire echo yagure toche totebe chikaraso orwanja goro moiga chimaja koretwa na beko muchando tokunyara korosi machiko aratokonye uchenchita bichi abantu chimbwa cha abantu bantu mbale bayibire una bayibi norosi machike miya batango webi no bobe para bwenzera bayibire na bagartiki na baliyo no kurigeria sabantu balitete ko ebiro gebi torolenga abantu abana abantu babwate gentekerunga integrity na mbayibere enyo ensudere ko kugunda kurumugera ensukunda kurumutu umutu yo CDF noro tutakira naro to make sure nga ekroma etenga my boss tatagetiga to gotema kwenda kando ya manganari ubwo bamutakeira ase chibesa cyaba chi public money takira to gwa chibesa chi ende to chiyoba etenelinga kiro montare nga chibesa chine yako kogera ye kiro nkaranst na ende chiro kwenda kokonyaba abantu igende ngita kerekebe ime ito na abantu na mbeyemo na mbaibere lichiko munalire likorenge gasi yo kuiba chibesa nenko munaende yobururu liba gocho kuna chibesa cyo muntu mbiyo genda kaleki urwe gasi yenda kali ndebinga na mbeyemo lichiko lakini na mbaibere chimbwa cha ito nawa muna abantu unate baliria muchando toyo wokonya abantu bamino muchando toyo wokubeka chibesa na cheba muise komino lakini as long as kwa tumekire ebirengo byonsi onye yarenga abana chintakana bakokonyeka na muise komino mugakoyana kareteki na hasirete there is no reason yo watanga muise komino ko garamu maite bachi gotanga na muanjireri uri no mwana ebes as long as ebirengo byonsi biro as long as kere getambo kiro kyo ikichiba chiri yakoreki kiabwatigo then these audit queries nchayakoreki kokea and you know audit queries does not mean money has been stolen nelinga nelinga turakwana ebesenga yakoreki yacha iranyoranga all transactions are supposed to be done by check but yo mochumbo ikire e ground onyorengi chokoreki ngugwere some transactions was done what was done by cash. What happens is that's not illegal. It's irregular. So what do? You regularize. Ori kama ereso gotanga chwese chinchikoleti njisireti. Echiachiete iga invoices yechi the tender document yeye and there was some agency that could not allow me to go right what? A check. Aseli chiko watebire regularize tigantu mekeli eteli ari nere mona esegusi egesongeka nyanya egesongeka desa kwa regularize that way but to what effect kirenga kionyore mu jumba ko genda sigete ona gosoki oteba na tumye ta sigete oche ona bateba nga am regularizing e petty cash ili bibuli jama go chichaiga wakili aba jumba babange ekera bago chiro no auditor general eba wanka kurwa ebirengera byawo na chibesi chitumegete insachindo mate perception kunekera yara sokire nga innocent na chi etobwe bwo monta kabuguli gento kurwaroro yara koliki ya sokire
na omuntu ugodit no mumanyete ningo ochiro kubuli buli ubwene no bulende ngagitura bukule enatanga ekero bantu batari gukwana etoko ras etoko beteriru karaki ukagera igo still ni chita tabia itembe omato omuntu gukana taba audited namba yemo tamanyiti what is audit namba ibere abura nyara chiwe sanjiro taira ibanga no yano boibyo bomuta gito bangaini mwibyo muri ya baraki akobwa turi tukulitangani igo hato kare kwakera abayibe chikura mbye twakera abayibe bangaini okay dine bamanyanga ki it is easier kokole biashara than kuiba okay kwagero mwibyo muri ya kurigirikero okay umwibyo mungaini akurigireri kirikiranyare kana yale ko nyaranga umu member of parliament na ale kusi utagete kuiba chibesa cha CDF obwibi bongaini pi ewale nginga konya kero muntu so much so that no ene kero go chikuiba kero muntu nakaleki na isa negete okay na endo kuiba uko nabo tarasi makoleki tarasi mochingano uruchi wesi chyo mwana injo cyo koreki ochiko what prevents a member of parliament kutumeka chinguru cha ko biashara uru bibi bongaini what prevents a member of parliament kuruko genda kotebi umuchumbe umunene bwensenga ntutakeira tunyoreki chipara chingiya chikwenda gusi epare ye kwenda gusi ibe pare yunye ire bwogo okay there is no problem epara gweta so umuchumbe because tari rebe wakoreki ugweto ubona no gwibi bubo ngaini okay kwarori korako nyoro moro yoyomo okoroga abana baito beta matembo oino moro yumya korako nyoro moro yoyomo okotoroga 20 nenge kono neli atayo uno moro yumya lakini ubwibi mbole bakokonyo n'abantu bamino tuyibire kibesa ku national government toleterenka naye gukuria nyora into koraki nguri turi ubu no bwibi obuya lakini nende bono mpale bali batakire kokonyo insachinde bali ngese iruri nchageroro uroje ntubatigeti bono manyete naro manyete survival meetinga andore ku 20 tukubatano naende bali bakubatano babemba bamino lakini kia bara ibage ndete bakora survival spotiste banyoli bivaga survival yo muraiteri barusi ibinte byoro batebire ngaki intuko twikira ayota iyo nyumba agento giyo tuko bangira dano nantebi umubaye numiya sana umuntu cyane ngombe umutwari cyane ngombe no mwibi lete ko echenjo mate nchenki tera mani kangana tane ngororonde lakini it's an illegal sect kare keromo twagachirira mani twachiko sakora ngororo chirinje akarukiru baibi eba karukiru abasacha okay okogera bakarete chiombe mia babagera keromo keromo tutagitabara ibu nabo okay bagende basakure obo ngao bakorete ki lakini turi kuiba mu muro mino okay wakirinda kwira ni megase e procurement ekero gotebanga nengiyere ntubwate cyberbullying cyber security lichiko ndibekete enchira lirachikurenda cyberbullying yerite chikoba ro guse cyber security okuiba kulia tarone no negati abasaiba barabiri bakuiba kuri asi skuru no ene korondeye mucha bari bararanga bayibeiro enchira nere serikali kuchikubeka machikonga ahena ara machika kuchikubwatugo cyber security eri ondita yora rabega kuiba bani chitanda chiri enchira nere abantu barabe bagosororo egento ngero ekoroku maite I procurement ye punanye manyete tari basa chiko chikobekwo ne system yo kwegwegasi okay so igente serikali igeti no gutwara ndego ngaki digital footprint okay no mboni gatota ndo ibe chiwa saving the reason aba iba kubwatu neringa nabo kuiboga nacho lakini lazima tumanye ni no CCTV chimobe kata chi studio chenu njiri kubwata muibi na bako ibakoreki again lakini nawo kumanya ni nyana igo this e-procurement teringa igo chikubwata abaibi ego konya nambe mo kodita mwibi obwenga nindo chiwo ende kara abo mure muwo bolirio chiro ibiro kolire ntumanyenga ugacha ugasoa ukaru the highest bid ukahegwe gasi totai nambe yemo you came after time okay you are not the lowest bidder how did you get this okay wakili twaragambire kuri twachagete ndoche chinsango te muno director one chia nachekire kwera kire no bwaterango yago ntagete tu mubasi ora mukwanera omotebi ngikiri orengeretie uchi asale asebire bige kwara twensi torabageni esembe na twatebetera kinende togatenga nyasaye nagende togotwanjira abagusiba minto banyare ko batwagacha
ndatake na goteba ngambia mona seri baga na ditangani ndakwanira mamu minto nyanduko ni mwanjite sana ando nsia sari ya nyasanya kumubeko na masabaja kunya kosaba ndo chenga mukorale gastro chumana no ale tv namba ibere nkwando omo basi motenga omo basi namanya omo bayino batanga babasi mbanga bana lakini amatuka yabanga bwana igama gosto akote no kona chembuli kuru mogongo lakini boni gabana to ire school bakoreke kibasomire twabeire bwana chinyombe tauni tutubwate butenengu nto konyara gosomia bana tosinyugwe somi nto abanyene igo kego chamambia tokorekere gento n'abantu abangaini gochakera koira abana school kubarigeria ase bagosoa okoro mulimo baito boronge nabo yogwaka chikura chito cha boronge oyo gokwana na agakaka ya mukamaeti tokora mangana ito pia muno agakaka ya umuwakili Otieno Mukaya ochase studio ito na nemono twakwanire mono igoro emerobeli ya serikali na nemono ubutumiki bwa internet na nemono umurobeli procurement amakuli ya idayana twakwanire na tikatuligere libali barengene intwe nindo chega iga mugusu Josephat kurwa chinsemo ya pipeline abataba kwani Diana na umwambie she looks bad and organized igo bwato umurobeli inare ko batin someye iko nare ko minyukigwa daralire gaiga honorable Babu Mtekova agoteba D and Ino chemistry ko kali iko tuanjira nirunga ebgasi tumbiere listening from Ngumbu Manuma Bahrain akoro kujeria Kirubo pia mono jeria Kirubo ntware message ya mambi nande ntotaya soma mapema liria Bonventure Mubisa kurwa kirwa omosocho na winde imeyo morobeli goika omwelio Mwancho muligereri twikira mwali bumurobeli bwa nsoko bwa kire mirobeli yito ne mengere bosia emebo nande ebwa toko ko kigo chasole na Nsoko TV na buna botambe to batebi genda as Facebook unyale ko bago goto igento ikuru ko follow to bwatie otoye like ese mirobeli yito ogenda ali ese YouTube esto bigete mirobeli yito o subscribe nande to tetie nyombeye igoto kwaga chaso bwamo ngeli toboliria ona lirigo kidie nyombeye kinebembo wakili asante sana Soko che studio message yabe kunere kurukunga procurement Enje wanjito muligeria tkangire ribageri ko kwakira ngambia mono asoko cho gitasen gete gyan Soko TV ko ba gitasen kya ona mbeyemo yani ditkulia katatondo chengambia turi abegambia mono asoko sange kirengero kya go butambe asoko ena liogiria go imeyo morobrito ensoko bwakire chinga kibine chigo mwanchito muligeria to gwakira mbia mono na to tebinga gendera gucengire mero biritumia igitasen gyan Soko TV nero brosumukusi na incheda yana ndemo